Tu ciangciang Israel te pen a sak lam pan Hezbollah te zong tampi tak kikap maw. Tua ciang Hezbollah tawh kikapna bang hi le Hezbollah ten ko mi pen Israel galkap a za that ung ci. A yang tua bel Israel te lam pan pen a mi tu pen 10, 20 kim khong si lai ni ti en ina. Tua pen bangzah lian cih bel amah a tamzaw amau ciat ciat amau lam si pen deihzah kigen nuam lo. Tua ciang leitungah pen thuman cih lua om hi lo ei ciang maw. Tua ciang bangzah lian si cih pen kuaman gen thei lo. A yang Israel lam zong khat si le i si tuak tham. Tua khit ciang tua Gaza, Gaza i cih pen i tel thei ding ina i gen det mai min gen zel pong ni ina. Tua Gaza i cihna munah a sauna pen tai 20 tai 6 khong bek hi ina, a zaina pen tai 6 khong hi lel ngel a pen tai 6 i cih pen i khuate, i tenna khua gen ko Tulsa khua bang hi le a zaina pen tua sang gol zu thamtham ciau. Tua le tai 6 i cih lel pen mi puaipi khat pan mi puaipi dang a guk zah tua kikal cia tua lo a zai zawk deuh na bel tai 10 val a zaina pen a neu na lam bel tai 6 bang hi kha leng. Tua zah a gol khol het lo cih ciang a ken ko khua bang hi le hei le pan Tedim tan kikal pen tai 20 khong pai ve maw. Ena a mang zu deuh bang hi le bel tua bel hei le pan ena ke gam la zu non den tua zang tan tan khong ci ni maw, tua tan khong pen tai 20 val khong ai ve. Tua kikal sung tenga khua pen a kizom mang lel hi ina, a yang Gaza City cih pen khuapi zu deuh tua pen a sak lam a khang lam a pen Khan Yunis cih khong tua ke ciang khualam tuam tua om tua ken a yang tua te pen a khua neu te tung kizom mang pian lel maw. Hi na tua pen tua zah laka mi tam sunga pen tun mi tampi tak si tua pen Israel te na tu ciangciang genna uh hi le Israel in a deihtak a lut khin ta ina tengka tampi tak lut ci ni. Tua ciang van lam pana hih zah khua gol khol lo pen vanleng tampi mah tawh nuai ngiat ngiat a maw, bom khiat cih a khiat ina. Tua tawh Gaza City pen tun um cih khin cih ciang khong gen ven tua lo a si pongpong bel tun nak tam si mahmah maw in. A dek le gamdang si mi bek zong tam mahmah, gamdang si mi bek pen mun nga bang pha zo zen hiam cih leh. Den den pen tit te bang a tam si pen in mi 40 bang si khin maw. Tua khit ciang a kidnap zah lian, a kiman bel bangzah pha kithei lo. A si bel 40 bang pha khin. Tua ciang Thailand te, amau Thailand te pen tua a buluh phei lai vua, buluh na kimah lo laka nasep Thailand te tam mahmah tua laka. Thailand te mi bek a si ki confirm pen 33. Tua khit ciang a kiman pen 23 tak pha maw. Tua khit ciang US te maw, United States te pen a si pen 33. Tua ciang a kiman zah lian pen kithei lo. Pen te te lo kiman zah lian pen kithei lian lo, a hon kiman cih pen kithei maw. Tua khit ciang US te pen a mang maw, a kiman maw kiman lo cih zong kithei lo, a mang sinsen pen 33 maw. Tua khit ciang Ukraine te zong, Israel Ukraine te mah maw, 24 bang si khi, si tua ciang a kiman zah lian kithei lo. Ciang Russian te zong 19, Russian. A diak hi taka te pen, a si te i cih te pen tam zaw kua te hiam cih leh piantit i cih ciang piantit a om Israel te si hi zaw deuh pian zaw veve. A yang Thai te bel Thai mi ngiat hi zaw cin. US te zong hi leh US dual citizen cin a maw. US gam mi la hi piantit gam lim hi la hi cih pian. Tua dan pian tam zaw maw. Tua dan a Ukraine, Russia, Nepal pan zong nasem ngiat a pai mi 10 si, 17 bang kiman. Argentina pan zong tua dan a kiman hon khalom Puerto Rico. Tua lo hi a piantit te pawl, United States pawl, tua dan Ukraine te pawl, Russia te pawl bel amau Russian mi tam zaw e lo zaw, Israel te tam zaw pian, tua lo hi taka Nepal cih khong, Thailand cih khong, pul Israel te khol lo maw. Tua lo hi taka a nuai sawn a gam tuamtuam te bel a tam zaw bel amah mun tuamtuam pan nasem a pai hi gige, tua te pen gamdang mi a si mi bek maw. Tua pen Israel sunga si hi, ina tua pen 1400 laka te suak ve. Tua lo, tu ciangciang Israel te khanmanna hi le pen Palestine galkapte maw, thawktawi sinsen galkapte pen a tul val a that khin ci bel. Okay, tua a kibuluh lai a maw, 1800, 2000 bangin a na buluh phei in a kibuluh, tua a buluh lak pan Palestine galkapte pen Israel gam sungah mah maw, a thau pen 1000 bang phakin, tua pen amau khanman, Israel te khanman ina, a yang tua pen Israel lam pan a uang gen maw cih zong tua pen kuaman hoih taka theih cianna om lo maw. Several Hamas leader have been reported killed. Tua ciang Hamas makai le hon khat kitakin over co-founder, Hamas co-founder maw, a makaipi Abdul Fattah Dukhan a cih pen zong maw, tua zong kithat. Tua cianga Hamas National Relationship Officer Khaled Mohammed, tuate khong zong a makai tampi tak maw, Khan Yunis, tua a khang lama khuapi penpen maw, Khan Yunis khong a zong, tua Zakaria a cih khong zong kithat maw. En tua hi na tampi tak a makaite bel tampi tak that khuin a yang tampi tak a makai thei ding om lai lo maw. Tun tu ciangciang bel Palestine te lam pan bel hi leh amau lamah misi veve pen 10,000 val khin ta.